Hola Aries, este es tu horóscopo, las sorpresas de febrero para ti, Aries. Las sorpresas de febrero para Aries. Bien, <coughs> fíjate esto, Aries, hay una pérdida, ¿eh? una pérdida, una fortaleza. Hay una pérdida de, desde el punto de vista económico, primero el punto de vista económico, desde el punto de vista económico hay una pérdida de un dinero. En marzo hay una pérdida de un dinero, pero después. Fíjate el libro nos habla de los secretos. Y el ramo es el regalo. O sea, por un lado hay una pérdida de un dinero. Fíjate que la llave es la solución. Y por el otro lado te llega. Te llega un dinero o algo de valor. El secreto. Algo que no esperabas, algo que no tenías en cuenta. O sea, por un lado perdés, hay una pérdida de un dinero, una pérdida de una situación económica, y después hay una situación económica favorable, la llave, la solución, que eh, como que no la tenías en cuenta, como que te viene así de manera secreta, de manera furtiva. ¿eh? Bien. <coughs> eh, Para los Aries en pareja. Para aquellos Aries que tienen una relación estable. La relación no está bien. ¿eh? No está bien la relación. La carta de los ratones. La pérdida. ¿m? La pérdida de esa relación entre comillas fuerte. Pero a su vez algunos Aries. En secreto van a tener otra relación. ¿Mm? O sea, van a tener un amante. ¿Mm? Bien. Amor, salud. Salud. Aries, uno de los significados de los ratones. Eh, bueno, esa palabra no se puede decir en YouTube porque, si no, a ver. Son determinados agentes patógenos eh, microscópicos. ¿eh? Los ratones ¿Mm? son los que producen enfermedades. Hay una enfermedad que afecta tu fortaleza, pero bueno, la solución: como que te recuperas. ¿Eh? En marzo, Aries, <coughs> más allá de la pérdida, fíjate que acá te aparecía una pérdida económica y acá te parecía como de improviso, como que el regalo, como que te daban algo económico o algo material, un regalo, ¿eh? algo que no esperabas, el secreto. Fíjate que acá, la carta del jardín nos habla de, de lo social de una fiesta, de un evento, de una reunión, de lugares donde se aglomera gente. Bien puede ser una fiesta, fíjate, el oso y el regalo. En este caso, la carta de la guadaña la veo más como la cosecha. Entonces, Aries, en marzo, otra de las sorpresas puede ser, al menos desde el punto de vista económico, que, en algún, que algún evento social te sirva a vos, Aries, ¿m? la oportunidad, la llave, para fortalecer tu economía o te sirva para hacer un buen negocio. ¿M? Bien, <coughs> eso desde el punto de vista eh, económico. Desde el punto de vista amoroso, lo mismo. Un lugar donde se reúne gente, una fiesta, un gimnasio, algún tipo de evento. El ramo... ¿Mm? También nos tiene esa connotación de, eh, de lo romántico. Y fíjate la carta del oso. Fuerte romanticismo, cosecha. Pero acá la carta de la guadaña, yo le atribuiría, atribuiría dos significados. Por un lado, en algún evento podés conocer a alguna persona donde haya un fuerte romanticismo, ¿Mm? la cosecha. Esto también para los solteros. Eh, donde pueden iniciar algún tipo de vínculo. ¿eh? Para los solteros puede llegar a ser un vínculo estable. Y para los Aries, ya sea hombre o mujer que están casados. Hay un fuerte romanticismo, pero también si están en pareja. Esto puede ser el, el inicio del corte. De, de cortar con su relación actual. O sea, como que empiezan otra o están viendo otra y están. otra relación y están por cortar la que tienen. ¿Mm? A ver, ¿qué más? Entonces, Aries. La sorpresa de marzo. Por ahí dije otro, otro mes, pero es marzo. ¿eh? Es marzo. Por ahí me confundo de mes. La sorpresa que tiene marzo para Aries. Sí, de vuelta acá la idea. ¿eh? Fíjate, haz de copas. Y acá está Mujer Aries. ¿eh? El amor que llega, la Mujer Aries en algún evento. Eh, la Mujer Aries también está viendo un amor que es una pérdida o un amor que está perdido. ¿eh? Pero fíjate a quién está mirando la Mujer Aries. Mira a la carta del jardín y a los ratones es como que ni, ni mira a los ratones es como que está con la, con, con la nariz levantada ¿eh? como que desde abajo están los ratones entonces para Aries y especialmente te está mostrando mujer Aries una sorpresa de marzo es te llega un amor que lo conoces en algún evento alguna reunión y si sos casada o si tenías algún otro tipo de vínculo, como que tenés otro vínculo que es una pérdida. ¿eh? Como que ese vínculo no, no va. Desde el punto de vista económico, lo mismo. ¿Eh? Aries, te llega algo bueno, pero también perdés algo. A ver acá. Aries, hay una persona de Géminis, Libra o Acuario que te está ocultando algo. Te está ocultando algo esta persona. Y puede que la sorpresa de marzo sea que te enteres que esta persona de Géminis, Libra o Acuario eh, te estaba ocultando algo. ¿Mm? Bien. Fíjate, mujer Aries, hombre Aries. Hombre Aries envuelto en una relación informal ¿m? y le da la espalda a una relación que estaba perdida. ¿eh? Que estaba perdida. Eh, si, si, en el caso de mujer Aries, si le llega un nuevo amor, ¿eh? fíjate la trampa, el bloqueo, eh, puede que no corte, al menos en marzo, con su pareja, aunque la relación esté perdida. En cambio, si el hombre Aries está en una relación que no va ni para atrás ni para adelante, una relación perdida, y se involucra en una relación informal, está más aspectado que el hombre Aries corte con su pareja, ¿sí? si se involucra con otra persona. Bien. El loco, la falta de moral, eh, el papa invertido, la inmoralidad, la perversión. Está muy, muy aspectado. Bueno, hombre Aries, ¿eh? está muy, pero muy aspectado que Aries eh, tenga una relación informal, ¿m? tanto hombre como mujer, en, eh, en marzo y para los solteros también es una relación sin sin compromiso Algunas personas del signo Aries pueden tener un vínculo secreto con una persona del signo Tauro y repito está aspectado que corten con la relación que tienen, y bueno, eh, entran en una relación y cortan con, con la relación oficial, digamos, pero más aspectado está que corte con su relación oficial hombre Aries. Bien, eso es todo por consultas personales. Envíame un correo a muy simple tarot, arroba, Gmail.com Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.